Kwiminyaka emibini ukususela oko ubhubhane we-COVID-19 watshintsha ihlabathi lonke, icandelo lezempilo lisazama ukufumana iindlela zokubuyela esiqhelweni. Oku kubandakanya uninzi lwabasebenzi bezempilo nabalwa nale ntsholongwane mihla le. Phakathi kwabo kukho amaqhawe angabongwayo, abongikazi. Right at the beginning of the pandemic, everyone was scared. We didn't know what was happening or what would happen or how we need to handle the situation. But everybody came forward, we stood up and we were ready to take care of patients and to adjust to whatever changes came our way. Empumalanga, umbutho wamanesi i-Democratic Nursing Organization of South Africa, iDinosa, iqhamise ukunqongophala kwabasebenzi, ukhuseleko lwabahlengikazi kunye neziseko ezigugileyo njengezona ziyimingeni ingundoqo abajongene nawo abongikazi. Ukanti isebe lezempilo eMpuma Koloni lithi lizama ngandlela zonke ukufumana izisombululo kwimiceli-mngeni ejongene nayo. Amanesi atyibekwe ngezincomo ngendima ayidlala kuluntu ngokubanzi. It's been 3 years. We as the Department of Health in Eastern Cape Province having what is called annual recruitment plan that is not budgeted for. But at least for the first time after those 3 years, in 2021, we started being able to fill the vacancies. Kusenjalo, iinkokheli zabasebenzi kwiphondo laKwaZulu-Natal zibongoze urhulumente ukuba azame ukuphucula indlela zokusebenza kwamanesi. We need to make sure that there is danger allowance because we believe that the conditions that the nurses work under, they need to have a danger allowance. Abasebenzi bezempilo baphinde basebenzisa Usuku ukukhuthaza abemi beli ukuba baye kugonyela isifo secorona nanjengoko amanani okosulelana aphinde unyuka.